Assalamu alaikum, Bamama Sorum, assalamu alaikum, ŋa moo bee kontoŋ. I toolu la aniŋ i kontoŋo, m be moo bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la, m be moo bee kontoŋ na saŋo la, saŋo meŋ bee denta la. Ali ka meŋ fo, a maŋ ke ko m maŋ a je. Ŋa Dawuda je le de. Dawuda naata hani a dokoo la kulliyo. Wuraaroo a futata jee le. A seyita koteke a taata Neema. A maŋ ke ko a family maŋ a je fereŋ fereŋ de. Hani wo maŋ ke fereŋ. I ye a invite le siimaŋolu la. Kabiriŋ a naata alikaali ye a invite siimaŋo, wo siimaŋ dulaa a taata wolu to. A naata, i naata bo jee, i naata Mankamang Kunda. A maŋ ke ko family maŋ a je de, ŋa a je le, anduŋ n niŋ a be ɲoo kono le fanaŋ. Bari komi i ye a invite siimaŋo meŋ na, a naata muru ko a taata fo Mankamang Kunda. Kabiriŋ a bota alikaali, a taata alikaaliyaa, a ye domoroo ke jee, n konoo ka n dimi, n konoo ka n dimi. I la fooroo to, mennu maabee taa kenoo to. Wo kono dimoo, i naata tenteŋ ka taa Mankamang Kunda. Dawuda naata le fo Neema. Haa, a naata le fo Neema. A ye suutoo kiliŋ ne ke jee, bari a naata jee. Haa, wo le be keriŋ. Ɲiŋ kaŋ i ye a invite le, bari plan sitiriŋo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a laa ɲaato. Bayiri m bee ye a moyi le ko Alhaji Modu Njaay diŋo ka taa wo le ke ambassador. So, woto i ye a siti le ko niŋ Dawuda ŋa a faa. Bayiri ate resign na kaatu a maŋ kuu ke. Niŋ ŋa a faa, n se moo seyindi a noo to. A beteyaata, moo te jee a banta, moo bee be faa la. N na kumoo fulanjaŋ, wo le mu National Assembly ti. Wolu maŋ tara tafasi la jee. Tumandoo niŋ i ko i bee, i si, bari a doo jamaa bi jee. Wolu maŋ tara tafasi la dibitee buŋo na, niŋ a maŋ ke meŋ diyaata mansa ye ka wo naati. Ka a bula a ye tambi, baa a bota mansa la ofiisoo kono. I ye a loŋ i be niŋ meŋ bee naata i kaŋ, niŋ te tambi noo la, a la a fo i ye i te wo majority soto noo la niŋ i ye tambi. Bari i be meŋ kuwo to, wo le mu ka semboo bee dii Barrow la. Niŋ a ye wo moolu tomboŋ ka i dundi dibitee buŋ na, wolu bi naa muŋ ne fo la ali ye koteŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow ye feŋ wo feŋ naati, i be a vote la le a ye tambi, baawo wo le ye itelu tomboŋ. Bari ŋa Ala tentu wo dibitee kendoolu ma, mennu ye a loŋ ko i balanta, i ko a te ke la. Aduŋ i taa be ke la le. M be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye i kali ko ali be tiliŋ na ali la dookuwo kono le. Aduŋ ali te mansaɲaa kono jiibee la. Feŋ wo feŋ maŋ bankoo nafaa, ali te ali daa duŋ na jee. Bari ali ye i kali meŋ na, aniŋ jamaa be meŋ ke kaŋ dibitee buŋ na, wolu mu baa niŋ faroo ti. Bari ŋa a fo ali ye taarikoo be safee la le. Ali be maloo meŋ laa kaŋ bankoo kaŋ, saama ali diŋolu niŋ ali mamariŋo maloo ɲiŋ be sayiŋ kaŋ na wolu le, i be ali kuŋo jimi la, i kuŋo jimi la jamaa kono. Baawo be a tara la ali maŋ kuu ɲimmaa baara. Moolu ye beroo fayi jikoo le kaŋ. Ali ye taa, niŋ mansa ye feŋ wo feŋ naati ali ye a fo a ye hani, n na moolu maŋ lafi wo la. Ali fanaŋ ye feŋ wo feŋ je ali la moolu la suuloo mu, ali ye a naati ka a kacaa fo ka beŋ a to. Muŋ ne ɲanta jamaa nafaa la? Bari meŋ be dibitee buŋo na jamaa feŋ wo feŋ diŋ, i bee ka tara mansa le ɲaa ɲiniŋ kaŋ. Baayi, wo tumoo m bee tomboŋ na, ɲoo suutoo maŋ ke diboo be dundiŋ. Haa. Bari bankoo moolu karanta, wo le ye a tinna n ka a fo bankoo moolu ye ko, ali la bankoo la soomoo, a be dibitee buŋ ne bulu silaŋ de. Ali a jiibee ali be jumaa wolu le kii la dibitee buŋ na. Mennu ye a loŋ ko i bi taa i ye mansa soosoo, i te buloo kosi la. Ɲiŋ mu maloo le faŋ ti ka dibitee doolu je radio to, i ka tara mansa defend la, i ko i ka tara mansa defend la. Bankoo moolu ka i la suuloo fo, i buka wo to fo de. I ko i ka tara mansa le faasaa. Bari i la ɲiŋ biili doo, ŋa a miira i foota wo to le, wo te beŋ na. Kaatu i te wo majority soto noo la dibitee buŋ na, meŋ be biiloo bula la a ye tambi. Ite ye sanji 5 ke daameŋ. Kuma meŋ be i bulu i maŋ a funtindi fo silaŋ feeroo banta i bulu. Ali ka kalabanteyaa siloo naati puru ali siyaa dibitee buŋ na, ali naa tara mansa ye jee. Jumaa be soŋ na wo la? Ali a dekaasi ɲaa, ali a fayi ɲaamoo kono. Moolu be deeriŋ dibitee buŋ na, i be deeriŋ tekku, i te feŋ fo la. Niŋ i ye i la maamaŋ je doroŋ, opposition la kuwo le wulita. Bari niŋ ali ye a choose ka maloo fannaa la taa, Taarikoo be a safee, feŋ wo feŋ be ke kaŋ niŋ dibitee buŋo la, kiliŋ te jee miŋ ka tu jee. Saama ali diŋolu be wolu le karaŋ na, aniŋ ali mamariŋolu be wolu le je la videolu to. Mama ye ɲiŋ ne laa bankoo kaŋ. Aniŋ a bankudiŋ kuruŋ ne ye ɲiŋ tooroo laa bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna bii i be feŋ wo feŋ ke kaŋ, hakkilitoo le mu. Jammeh jamaanoo, kuwo doolu keta, wolu maabota. Bii wo te ke noo la, i be a ke la doroŋ, moolu be a funtindi la, aduŋ moolu be a je la le. So m be meŋ fo la moolu, wo le ali tiliŋ ali la haajoo la, i ye ɲiŋ biiloo meŋ naati dibitee buŋo la. Meŋ ye a naati a naa muru la, meŋ ye a kii a murundi a yaa. Ate taa te tambi la hani dekaasi. Assalamu alaikum, UDP Youth Action Group. Ka ali kontoŋ, ali baadiŋma Ibrahima Sane le ka diyaamu, Tiya Sene Mandinkoo. Foloo foloo, n lafita meŋ fo la, wo le mu ka bankudiŋ kendoolu bee kontoŋ. Ali abaraka ali la bankoo kanoo la. Aniŋ abaraka ali la loodulaa la ali la bankoo ye. M be meŋ fo la wo le mu Barrow. Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa bee, i tanoo bee ka tooɲaa fo. Tooɲaa fobaliyaa duŋ mu kuu le ti. I ko i misilimoo, i be suŋ na, i be sali la, i be jamaa ɲaato. I ko i te tooɲaa fo la i la marali moolu ye. Kunuŋ kunuŋ kibaaroo funtita, i ko Barrow bi taa kaŋ Senegal le, a bi taa kaŋ kumpa booroo, jiibeeroolu la jee. A bi taa kaŋ kumpa booroolu. Tiloo maŋ hani boyi, Senegal la sport minister diyaamuta, a ko Gambia la president bi naa kaŋ, a be maabee kaŋ Senegal la stadium daayeloo to, wala i bi naa football field baa meŋ loo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko i ko i be a too la la Abdoulaye Wade la, i la former president. A ko a be maabee kaŋ wo le bere laa to. Je, saayiŋ muŋ ne mu muŋ ti, jumaa le be jumaa ti silaŋ? Bankoo la president ka funti, a be bankoo bula kaŋ, a buka tooɲaa tu bankoo moolu bulu. Bari, i ye a loŋ biriŋ a be sii la bankoo ɲiŋ kaŋ, a maŋ bankoo ɲiniŋ tooɲaa la. A ye bankoo ɲiniŋ kalabanteyaa la, fo a siita semboo to. Because tooɲaa mu meŋ ti, wo le i ye meŋ fo moolu ye, wo ye tara i kono. Bari ate ye feŋ wo feŋ fo bankoo kaŋ, kiliŋ te jee meŋ be nuŋ ate kono. A be wo fo kaŋ, ka feŋ soto, jaloolu ko, Kanja Kuyateh ko. Kumoo doo bi jee, feŋ ɲiniŋ kumaa le mu, donc a ye feŋ sii ma, bari i ka a loŋ ne ko i te tooɲaa fo kaŋ. Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa bee, faa fisa niŋ faa kaawaku. I maŋ lafi tooɲaa la, i maŋ lafi moo kendoo la, i maŋ lafi moo soobewo la. Bari ali a fo a ye ko, miniŋ miniŋ, tafali tafali, tooɲaa le be labaŋ na. Ŋa a fo a ye le, a buka kuma moo, n ko a ye ko, Barrow, i hakkiloo tu. Ɲiŋ bankoo moolu ye i tomboŋ ne, ka i ke mansa ti, i maŋ feŋ dii moo la. I baluuɲaa maŋ ɲiiɲaa moolu baluuɲaa ti. Tumandoo faŋ, ntelu ka meŋ domo, ite buka wo domo. Doo bi jee a ka meŋ domo, a si i balundi saŋ a la jifa kono kodoo la, a maŋ taa kodoo bondi banki. Bari jikoo le ye palaasoo ɲiŋ sii ma, wo jikoo maŋ a faa. Kuu dantaŋ be duniyaa, wo te baŋ na. Kuwo bee ka baŋ, bari kuu dantaŋ bi jee, wo te baŋ na. A ye meŋ baara kooma, too buka baŋ de. Surtout niŋ i ye a kendoo ke. Wo le ye a tinna niŋ moolu faata waatoo doo, moolu ka furoo la kuu jawu buka ke. N ko, ali a fo furoo, wo taa ye kuu ɲimmaa ke janniŋ a ye taa de. I ye bankoo duŋ ɲoo to, i ye kaabiiloo duŋ ɲoo to, wolu maŋ ɲoo moyi, ite banta. Wo kuwo wulita, i ko ite too te fo la, ite meŋ keta a sababoo ti. Woto yaara kuu kende kewo beteyaata, ali ka balaŋ. Baawo niŋ ite faata, kuu kendoo niŋ i ye a ke kooma, niŋ i faata i ka lafi a ye sayiŋ kaŋ. Bari kuu kuruŋ, wo sayiŋ kaŋ a te diyaa la i baadiŋ ye. Woto i ɲanta kuu kendoo le baara la. Wo le ye a tinna kuu kende kewo diyaata le. Aduŋ ɲonta a la fanaŋ. Kaatu hani ite keeriŋ, a sayiŋ kaŋ ka diyaa i la moolu ye le. Bari saayiŋ ite la baluwo bee i ye a ke kuruyaa ti. I faata, wo dimiŋo be moolu kaŋ, i ko moolu kana wo sayiŋ kaŋ, baawo ite te keeriŋ. M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, duniyaa mu meŋ ti, niŋ i maŋ suwo too tu, i si tiloo too tu. I niŋ doo be kaccaa la doroŋ, i ye wuli i ye kuma doo moyi. Ala la semboo le ye wo ke. Aduŋ Ala la waatoo le be wo ma. Niŋ wo siita doroŋ, fuyi-taa la. Niŋ a ye i wele i bi taa. Boori te a la, sadaa te a la, i ka i danku le. Saayiŋ muŋ ne tu la jee, wo le mu i ye meŋ baara, aniŋ i niŋ moolu tambita ɲaameŋ. Bari i ye a loŋ Barrow, biriŋ i be moolu siindi la, i be tooɲaa talaa la. Ate taata le, i be tooɲaa le be fo la, wo talaata ate kooma. Ate benta keebaa maa le fee. Ite ye mara bankoo la, ite be bankoo bula la, ite buka tooɲaa fo bankoo moolu ye. Ite ka meŋ fo bankoo moolu ye doroŋ, wo le mu ka i filindi. A buka a mee bankoo moolu ka tooɲaa loŋ. I ye wo je hani koddaa kono, moo meŋ be dimbaalu mara kaŋ, a buka tooɲaa fo i ye. Dimbaalu buka ɲoo moyi, aduŋ koddaa buka tembe. Maralaa wo, bari ɲaatonkoolu ɲaa be n na bankoo kaŋ teku, surtout a diina ɲaatonkoolu mennu ko itelu ka tara mansa le kuŋ, i te tooɲaa fo la a ye. Niŋ jimmoo siita, wolu ko i ka taa loo i be Ala fo kaŋ moolu ye. A tara itelu ɲaa be a la, meŋ be i siŋ koto i balanta ka wo fo, i ka taa kuma doo fo moolu ye. Ali bula mansa nooma, moo buka mansa soso. Jumaa le ye wo fo ali ye, ko moo buka mansa soso? Bari wo mu feŋ ɲiniŋ kumoo le ti, wo te tooɲaa kuma ti. Moo wo moo ka a fo i ka tara feŋ ɲiniŋ kumoo le, i buka tara tooɲaa kuma fo kaŋ. Niŋ moo kiliŋ le taata dibitee buŋ na jaŋ, i ko i maŋ kayita siiɲaa ka Gambiyanoolu sayindi. Lookuŋ kiliŋ doroŋ i dammaŋ taata dibitee buŋ na. I la kumoolu be waali la. Niŋ doo ko teŋ, doo ko teŋ. Wo ye meŋ yita, wo loŋ ɲaatonkoolu le be marariŋ, mennu maŋ lafi tooɲaa fo la banku diŋolu ye. Bari wo bee lafita ka mara. Maraloo siloo filita i ma. I ye a loŋ wuliyaa foo la, a bee la wuliyaa ka karawu le. Tooɲaa foobaliyaa diyaata le. Bari meŋ be a fo kaŋ a ka tara jele kaŋ, wo mu champion ti. Meŋ ka tara faniyaa fo la telee to, a be jele la. Wo maamaasi, wo le n ko bankoo moolu maŋ lafi ɲaatonka la. Meŋ ye a loŋ ko a ka tara kuma sotobaloo fo la telee buŋ to, mbaa raddi buŋ to, a be jele kaŋ a la kumoo la, bankoo moolu ka naa loŋ wo te tooɲaa ti. I kita palaasi wo palaasi to, ɲaatonkoo ɲanta bori la wo daajikoo la le. Wo te daajika soobee ti. Ɲaatonkoo ɲanta ka meŋ i tiliŋ i la moolu ye. Hani a tara a maŋ diyaa i ye, i si a loŋ ko i ye tooɲaa le fo. N be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ bankoo mu n na bankoo le ti. Moolu ka a fo muŋ ne be ke la kote. Wo be ntelu le bulu. Ali ŋa a jiibee n ɲanta muŋ ne ke la kote. Doo ye a fo n ye ko ɲiŋ nte n na beroo fayi, bari a keta a feele. N ko ali ye a fayi a ye wo le kaŋ. N be meŋ kono bii, n niŋ ali bee le denta a la. Atelu mennu ye a fayi a ye, ali be muŋ ne enjoy kaŋ? I ye a loŋ moolu ye a fo le, ali ye a accuse ko Barrow le fisayaata n ye doo ti hani a maŋ tara kuŋ kaŋ. N ko a ye saayiŋ ite ka muŋ ne balaŋ? N ko a ye in fact i ye a ne meŋ mu, n moyindi niŋ kaccaa la, niŋ kaccaa ko te i bulu, wuli n siŋ na, wante nte be wuli la i siŋ na. I ye nte kalawu kalawu ko waatoo doo n buka tara jee. Yabaate le faŋo mu ka naa a fo nte ye ŋa beroo fayi, Barrow, a keta n fe. Aduŋ ŋa a fo i ye le n ko i kana a fayi a ye, i taata a fayi a ye. N be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo loŋ n be kaɲee la le. N be kaɲee la de, kiilaa horomoo kamma.